Enot sa gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras alas 12:07. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang ngunyan Sabado, Rizal Day, Petsa 30 kan Disyembre 2023. Para sa mga headlines kan sa itong mga bareta sa lado lokal. Albay Provincial Health Office nagpahayag nin kahandaan sa pagtaunin medical assistance sa mga mapuputukan ngunyan na bagong taon. Pagdakop kan mga ambulant vendor sa Legazpi City para mientras na pigsuspinder kan Legazpi City Task Force Kaayusan at Kalinisan. Sa Bareta sa Nasyonal, 2024, sasabaton kan mga Pinoy na may paglaom sigon sa survey. Enero 2, Bako Holiday sigon sa Malacanang. Bareta sa ibang nasyon, Russia desedido sa target kaining masakop ang Ukraine sigon kay US President Biden. Baretang Sports, Tapales mapahingalo muna bago magsabak giraray sa boxing. Iyan ang mga headlines sa satuyang Bareta alas 12, ang mainot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Nakahanda ang Albay Provincial Health Office sa pagtaunin medical na asistensya sa mga albayanong mabibiktimanin paputok ngunyan sa pagsabat kan bagong taon. Ini ang siniguro ni Albay PHO Nurse 3 Hazelyn Bartolome kung sain maigot ang sa indang monitoring sa indang Sentinel Hospitals, nakaaktibar ang sa indang Health Emergency Management Staff asin ang pagdistribute manin mga promotional posters para sa nasabing advokasya asin kampanya. Sinabi ni Bartolome na maigot ang sa indang koordinasyon sa manlain-lain na ahensya di gobyerno, partikular na sa Philippine National Police asin Bureau of Fire Protection para maibitiran ang danyo sa propriedades asin sa salud. Para mientras na pigsuspinder kan Legazpi City Task Force Kaayusan at Kalinisan ang pagdakop sa mga ambulant vendors na nag-uukupar sa mga gilid kan tinampo asin mga sidewalk sa manlain-lain na parte kan syudad. Ini ang pinagkonfirmar ni Mark Andy Marbella, pamayo kan nasabing opisina kung sain sa iyang ipinaliwanag na ang siring na lakdang ang may katuyuhan na matauwanin oportunidad ang mga ini na makadilensya man ngunya na papaharanina ang bagong taon. Sa ibong kaini, sinabi ni Marbella na padagos man giraray ang pagmumonitor sa sitwasyon sa palibot para man masiguro giraray na daiman makakaulang sa mga nag-aagi na behikulo ang mga nasabing mga paratinda. Sinabi ni Marbella na matapos ang kasiributan ngunyan sa pagsabat kan bagong taon sa giraray na ipapautob ang pagbabawal sa mga ambulant vendors na minaokupar sa mga gilid kan tinampo.
Nagpaabot ning pagbati sa gabos na mga Bicolano si Department of Health Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera. Ngunya napapaharaning pagsabat kan bagong taon. Sa video message ni Vera, tinawan doon kaini ang peligro sa salud kan paggamit nin anuman na klase nin paputok kung kaya pikinganyer niya ang publiko na maggamit na sananin alternatibong paribok arog kan turotot, lata o kaldero para masiguro na magiging ligtas ang bagong taon. Kasabay kaini, nagpasalamat man si Vera sa gabos na nagsuporta sa mga programa asin serbisyo na pig-opreser kan sa indang opisina para makapagtaonin marhay na salud sa kada Bicolano. Nagtaon in asigurasyon si Vera na magpapadagos ang serbisyo kan ahensya para sa pagrealisar kan Health Pilipinas sa bilog na nasyon, partikular na sa Bicol Region. Padagos ngunyan ang espersos kan lokal na gobyerno kan Legazpi na makapagtaonin tabang asin asistensya sa mga Legazpenyong may kadipisilan sa buhay. Patunay kaini ang mga pigigibong programa kan City Veterinary Office sa paagi kan Government on Hunger Malnutrition Interventions and Expansion. Sigun kay Dr. Emmanuel Estipona, pamayo kan nasabing opisina na nasa 300 na mga malnourished na mga kaakian sa syudad ang naging benepisyaryo kan mga bunay na makakapagkontribuer sa mga bitamina na kaipuhan kan lawas kan kada aki. Tinawan doon ni Estipona na katuyuhan kan nasabing programa na luway-luway na maibaba ang vulnerability asin mapalangkaw ang kapasidad na maging resilient kan kaibahan sa nasabing sectors sa paagi kan nasabing programa. Hinagad nun yan kan BFP Daraga ang suporta asin kooperasyon kan mga Daragenyo para sa ligtas na pagsabat kan bagong taon. Kasabay ini kan mas pinaigot panindang kampanya para sa Oplan Paalala Iwas Paputok 2023 sa 54 barangay sa munisipyo. Kaibahan pa ang distribusyon ng mga flyers na nagsasabi kan mga dapat asin dapat gibuhon ngunya na holiday season. Pinasalamatan man kan BFP Daraga ang gabos dahil sa naging matrangkilo ang pagselebrar kan Kapaskuhan kan Disyembre 25, 2023. Siniguro kan BFP Daraga ang kahandaan sa pagresponde sa anuman na pangyayari sa palibot, lalo na ang mga insidente ninsulo asin iba pa. Nasa 180 mga individual, kadaklan mga parasira ang naging benepisyaryo kan gift-giving program na pinag-inisyar kan PNP Maritime Unit Bicol sa Barangay Maslog, Legazpi City. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Larry Allende, tagapagtaram kan nasabing opisina sa rehiyon, nakatuyuhan kaining makapag-extender nin tabang para sa mga parasira sa man na inlain na parte kan rehiyon. Ngunya na panahon nin Kapaskuhan, lalo na takadaklan man sa mga parasira anday nakakapaglawod dahil sa sitwasyon kan panahon sa palibot. Enot kay ni, sobra 200 na mga parasira ang nasa West Coast kan probinsya kan Albay, ang natauan man in food packs, mga used clothing as in loot bags para sa mga kaakian bilang simpleng paagi kan pagpapaugma as in paghiras nin blessing sa mga nangangaipo. Ikinaugma ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo ang pagpirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa ipigbusol niyang Republic Act No. 11973 para sa pagkakaigwanin Bicol University College of Veterinary Medicine sa Ligao City, Albay. Sigun kay Cabredo, dakulang bagay ang pagkakaigwanin na sabing kurso sa probinsya kan Albay asin sa bilog na Bicol Region. Dahilan ta matatauanin oportunidad ang mga kaakian na
Mga interesadong makapag-adal nin kursong veterinaryo na dain nagagastos nin dakula asin dain na kaipuhan magluwa sa rehiyon. Matatandaan na kan nakalihis na semana kan ginibo ang groundbreaking para sa konstruksyon kan building kaini sa lote na pigdonar kan lokal na gobyerno kan Ligao City. Ang nasabing kolehiyo ang may pondong 250 milyon pesos na piglalaoman na matatapos ang konstruksyon sa taon 2025 asin tulos man na magiging operational ini. Mayorya kan mga Pilipino ang masabat sa taon 2024 na may panibagong paglaom. Segun sa survey kan SWS or Social Weather Station, ginibo ang survey puon kan Disyembre 8 hanggang 11 kung saan nakuha ang 96% kan mga Pilipino ang mas gustong magkaigwan in paglaom sa pagsabat kan bagong taon kaysa sa takot. Mas halangkaw ini nin sarong punto sa 95% na natipon kan SWS kan 2022. Asin pinakahalangkaw bago tumama ang pandemya kan 2019. Mientras 3% kan 1,200 din mga adult respondents ang nagsabi na natatakot sinda sa paglaog kan 2024, mas hababa ini kumpara sa 5% kan 2022. Sigon sa SWS, pirming halangkaw ang paglaom kan mga respondents na magiging maugma ang Pasko kaysa magkaigwanin mamundo na Kapaskuhan. Dai nagpaluwas din proklamasyon si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na minadeklarar sa Enero 2, Martes bilang espesyal na aldaw na wara nin laog. Ini ang piglinaw kan Presidential Communications Office sa tahaw kan pighahalat na posibleng pagdeklarar sa Enero 2 bilang dugang na special non-working holiday. Enot nang idineklarar ni Marcos ang Disyembre 26 ang aldaw pakatapos kan Pasko na sarong espesyal na aldaw na warang laog sa bilog na nasyon. Obheto kan deklarasyon na inganyaron ang domestic tourism asin para tauan ang mga pamilya nin mas halawig na oras na magkakaibahan. Matatandaan na pinagtibay kan Administrasyong Marcos ang holiday economics kan 2022 sa paagi kan Proclamation No. 90 na nag-adjust sa mga pambansang piyesta opisyal dahil ang mas halabang katapusan nin semana o weekend ang makakatabang para sa pag-enganyar sa domestic travel asin paglangkaw kan turismo. Itinaas kan Department of Health ang Code White status para sa maabot ng bagong taon bilang paghahanda sa mga selebrasyon asin posibleng pagitaas kan numero kan mapuputukan. Kaibahan sa mga ibinugtak sa Code White Alert ang bilog na sektor kan salud. Kaibahan ang mga DOH Central asin Regional Offices, DOH Hospitals asin iba pang pasilidad, pampubliko man o pribado. Epektibo ini puon kan Disyembre 20, 2023 sagkod Enero 4, 2024. Obheto kan Code Alert System ang marhay na koordinasyon asin pagresponde kan health sector sa mga health emergencies. May tulo ining kulay ang Code White, Code Blue asin Code Red na depende sa level kan emergency. Sa giraray na nangapodan ang DOH sa publiko na ibitaran ang pagpapaputok dai mag-inom nin alak asin dai magmaneho kun nakainom. Iyan ang enot na parte kan sa tuyong mga bareta. Mga bareta sa lado lokal. Bareta sa nasyonal, makalihis kaini. Nothing beats spending Christmas with our families because nothing makes us happier than sharing this season with our loved ones. Let us be thankful for the gift of love and the gifts we have. Let us hope for another year filled with peace, love, and joy. From Albay, 2nd District Representative Joey Sarte Salceda, Merry Christmas and a prosperous New Year. Magbingo sa Pasko, may paso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-Bingo Plus, plus, Bingo Plus, plus, plus ka na. Magbingo sa Pasko, may paso panalo.
sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ang kahulugan kan Adbyento ay paghalat. Naghalat kita sa pag-abot kan Mesiyas. Ang mga ilaw mo niya na Pasko, itong banwaan, mauti po na magtaon ng liwanag sa pag-unta kan bagong administrasyon kan banwaan Bakakay. Uminabot na ang oras na kitagabos magtarabangan na mapakarahay ang satuyang kamugtakan. Maabot ang bagong taon na dapat magkabunyog kita sa pagpangadyi asin paggibo ka mga bagay na para sa karahayan kang gabos. Kini po ang sa inyong servidor, Vice Mayor Carlito Bercasio, binabati sa indunin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. If you would bring him love on Christmas Day. Christmas seems to bring out the child in all of us. Kaya ding maurog sa ugmahan na darakan kapaskuhan, bako sana sa mga kaakian, maging sa may mga pagtubod, siring sa aki. As we celebrate Jesus' birth, tauan taning importansya ang pamilya. Taang pinakamagayo na regalong pwedeng itaning ta sa satong Christmas tree. Iyo ang presensya kang sarong maugmang pamilya. Iniman po ang panahon para mapahiling ta ang paggamuot sa satong mga magurang, asin mahal sa buhay. Shower them with love while you still can. Mahalaga ang buhay, pero mas mahalaga ang satong mga magurang. And they deserve our love each day that they are still with us. Ini ang tunay na minataon ng kahulugan sa Pasko. At Christmas, all roads lead home. Lugod mako at tagabos ang tamang dalan. Ini po si Attorney Giong Bungaw, Iniman po si Ate Glenda Ong Bungaw, hali sa Bilugming Pamilya maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon sa Indo Gabos. Joy will be yours the whole year long and happily ever after. Christmas is the time of year for loving one another. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Sa payaba kong Tercer Distrito Canalbay, ini ang inyong konsehal, Emmanuel Manny Kulaway Ribaya, tad sa diri kam Putok Bulaluhan. Kaiban kan sa kuyang pinakapayabang asawa, ang inyong doktora ng masa, Board Member Eva Lopez Ribaya, ang tad sa diri kan St. Stephen Optical Clinic, asin ang bilog kong pamilya. Minabati sa inyong amin nin magayagayang Pasko, asin masaganang bagong taon. Gamiton niya to ang okasyon na ini sa pagpagirandom sa sapuyang mga payaba na kita magkaminuutan at din magkapatawadan, siring kang pagpayaba, asin pagpatawad sa tuya ni Jesucristo na rason niya to kaining kapaskuhan. Ini Manny Kulaway Ribaya, Lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Detalyes kan Bareta sa Lado Nacional. Nakapagrehistro ng primerong kaso ng hearing loss dahil sa paputok sa Central Luzon ang Department of Health or DOH. Nagkapirang aldaw bago ang bagong taon. Sa Day 8 kan fireworks-related incident or
FWRI report kan DOH. Nakasabay sa mga kaso ang sarong 23 anyos na babae na nawaranin pandangog dahil sa nasabugan nin quitis. Sa nasabing report, 8 kaso nin naputukan ang naidugang sa datos na may edad 5 hanggang 49 anyos asin kadaklan ang mga lalaki. Maswerteng warang napabaretang naputulan nin guramoy o kamot sa nasabing insidente. Sa ngunyan, nasa 96 na kaso nin naputukan sa bilog na nasyon. Nasa 33 o 34% kainian nangyari sa Metro Manila. Tinawan doon kan Department of Tourism na mantang magkakaigwan in momentum an inbound as in domestic travel ang turismo sa Pilipinas ang nakakahiling nin magayon na pagbabago ngunya na 2023. Sa pinakaultimong datos kan ahensya, nalampasan na kan target kaining 4.8 million na foreign arrival na may sobra sa 5 million na bisita na nairehistro kan Disyembre 12. Puon kan Enero sa kud Nobyembre 2023, ang Pilipinas ang may 439.5 billion pesos sa mga resibo nin mga dayuhang bisita na naglampas sa 2022 sa numero na 208.96 billion. Nakatalaan na higpitan kan Bangko Sentral ng Pilipinas ang implementasyon kan mga regulasyon sa virtual asset o cryptocurrency transfers na pigkukondusir bilang cross-border wire transfers. Ini ang nakapalaman sa Memorandum 2023-042 na naglilinaw sa implementasyon kan Philippine Travel Rule para sa Virtual Asset Service Providers or VASP. Ang nasabing paglilinaw ang epektibo sa nanlimitado sa 50,000 pesos na transactions. Enot nang ipinag-orden kan Paris-based Financial Action Task Force sa Pilipinas na magpaluwas din guidelines sa travel rules kan virtual asset service providers para mapugulan ang mga terorista asin mga kriminal na magkaigwanan access asin makapagkondukta ng fund transfers. Bareta sa ibang nasyon. Nagtutubod si US President Joe Biden na daipa man nagbabago ang rason ni Russian President Vladimir Putin sa Ukraine. Hini matapos ang ginibong mahiwasan na atake kan Russia sa Ukraine na ikinagadan kan nasa 31 katawo. Sinabi kaini na ang ginibo kan Russia ang sarong patanid sa kinaban na dai dapat pagligawan na tabangan ang Ukraine para labanan ang Russia. Dahil kaini nangapudan giraray ang US President sa US Congress na ipasar ang dugang na military aid sa Ukraine. Enot nang naghirit si Biden na nasa $60 billion ang panibagong pundong bagong assistance para sa Ukraine, alagad napugulan ini asin gusto kan mga lehislador na itagama na sanaan pondo sa pagpapahigpit kan border control. Baretang Sports, balik Pilipinas na si Filipino boxer Marlon Tapales matapos na magpalyar sa saindang laban ni Naoya Inoue kan Japan. Sinabi kaini na nauugma siya na magbalik sa nasyon, alagad namumundo dahil sa pagkadaog. Pagsiguro kan 31 anyos na Lanao del Norte native na mapahingalo muna siya bago magbalik geraray sa laban. Aminado ini na mas makaskas ang Japanese boxer kaya napatumba siya nin 2 beses sa laog nin 12 rounds. Dahil naman pinag-unambitan ni Tapales kung si Isay ang target niyang makalaban. Moves ang apod sa naimbentong sapatos na may kakayahan na makapagtaon ng relaxation sa bitis. Pientras na pigagamit ini sa anuman na aktibidad o rual daw. Ang Moves gibo sa durable, rubber-like as in EVA material na magiging kombinyenteng marhay sa si isay man na personang mabakal asin magamit kaini. Ang Moves pigre-rekomendar kan mga eksperto sa salud na gamiton sa laog asin luwas kan harong dahilan ta detachable o nahahali ang swelas kaini kung kaya mapupugulan na makalaog sa harong ang mga bakterya na matitikmakan kaini. Apwera kaini nakakapagtaonin proteksyon ang Moves 3 AMs na
tumak sa mga matatarom na bagay, pagpreventar sa pagkakadalinas o pagkahulog sa mga hagdan. Igwaman ini nin cooling technology na nakapagpaparelax sa imong bitis. Ang moves pwedeng mabakal sa kantidad na $79. Istorya na iiba. Sarong Amerikano ang dinakop sa Munich Airport matapos na mahilingan kan airport security nin buhay na albino alligator na nasa loob kan sa iyang suitcase. Masakay sa eroplano pasiring sa Singapore, ang Amerikano kan mahiling sa x-ray machine ang kahinahinalang bagay. Kan mag-inspeksyon ang custom officials nakuadigdi ang 3-foot-long alligator na nakapato sa bilog na lawas sa cling wrap as in duct tape. Solomenteng may luho ang parting dungo kan buwaya, tanganing makahangos ini. Dahil sa paagi kan pagpato sa buwaya, nasa kritikal na ining kondisyon kan makuha kan mga otoridad. Dahil naman pinangaranan kan mga otoridad ang Amerikano asin ang solomenteng informasyon na ang lalaki nasa 42 anyos. Matapos i-detained, kinonfiskar ang cellphone kaini asin pinagmulta nin 5-digit security deposit. Wala pang konfirmasyon ang mga otoridad kung smuggling attempt ang ginibo kan Amerikano dahil sa ngunyan nasa legal proceedings asin criminal investigation ang kaso. Sa ngunyan nasa marhay na sitwasyon ang albino alligator asin pighahanapan naman nin animal sanctuary kung sain maataman nin marhay ini. Disyembre 30, 1896, kan magadan sa Bagong Bayan, presenteng Rizal Park, si Dr. Jose Protasio Rizal, ang konsideradong heroic kan Pilipinas. Si Rizal ang nagadan matapos ipairarom sa firing squad dahil sa mga akusasyon sa political conspiracy, sedition asin rebellion kontra sa gobyerno kan Espanya. Si Rizal ang midbid bilang sarong doktor, pintor, sculptor, pilosopo, novelist, poet, philologist asin agriculturist. Taon 1901 kan pinagproklamar ni Governor General William Howard Taft bilang national hero si Rizal. Pebrero 1, 1902 kan ipigdeklarar ang Disyembre 30 bilang holiday asin inapod na Dr. Josepe Rizal Day. Para sa kamugtakan kan mayon, padagos ang monitoring kan PIVOC sa mga aktibidad asin sitwasyon kan bulkang mayon ngunya na aldaw. Siguan sa mga datos na nakolekta kan mga aparato kan ahensya, wala sindang nairehistro nin volcanic earthquake sa nakalihis na 24 oras. Alagad uminabot sa 2,799 na tonelada ang ibinugang sulfur dioxide, mientras na natatakluban nin panganuron ang ngimot kan bulkan dahilan para day mahiling kunpira ang langkaw kan flume or aso kan flume. Pinatanidan man giraray kan ahensya ang publiko na ibitaran ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6-kilometer permanent danger zone dahilan pamantinidong nasa alert level 2 ang bulkan asin peligroso man giraray. Iyan ang kabilugan kan mga bareta, tinipo na sin kinalab sa nakaaging 6 oras. Sa pangaran kan sa tuyang pag-iriba sa lado teknikal, NEMS Flora, sa pagsurat nin bareta, katuwang ta dyan si Janine Matthew Baliran asin Angel Mustaza. Sa DZGB Social Media Department, kaibata si Jerome Nico Martinez. Sa ngaran kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin News Director Sir Mardela, ako ang sa indong nakaiba sa Bareta alas 12. Ako si Razel Cortez, salamat asin Diyos mabalos. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarong